19. Jatuah ka langik jadi barito, jatuah ka bumi jadi kaba. Covid-19 kini malando, matoari bainsuik, angin baputa. Kilek manyemba, patuih manggaga, lidah ijau jalang mambaka, mamamah baringin jo ilalang, cingkariak jo simangkuak kahilangan padang, aka rumpuik masiak tapanggang. Kabuik baarak maampang cewang, duduak tahanyak, tagak tahalang, langkah bimbang dipasak gamang. Parang katigo sadang bajadi, cakak indak jo sanjato, banyak urang alah mati, seleksi alam diagiah namo. Tibo di langik jadi carito, jatuah ka bumi manjadi kaba. Dalam rugi banyak nan balabo, baitu karenah parewa pasa. Aur Kuning, 2 Desember 2021, Sutan Rajo Pamuncak.